Bék ilée tapeugah tanyoe ureuëng Islam nyang meuiman deungon Nabi Muhammad. Keujadian di Palestina sampai beurita donya ipeugah. Yahudi nyang anti Nabi itamong Islam gara-gara aneuëk hana jadeh maté. Keunong aneuëk budé bak ulée, dokto ka divonis maté, kareuna ma ipanik, geukheun lé ma Yahudi nyan, "Wahai Muhammad, gara-gara uroe keulahiran kah, umat kah dipeurayeuk uroe lahé kah, ipeumusu budé teungoh-teungoh malam, nyang korban aneuëk lôn. Ho kah Muhammad, kapeuseulamat aneuëk lôn." I rumoh sakét hana, si ubat Israel dimé u Amerika, nyan beurita donya hana pat bantah. Ka han tapatéh Al-Quran, han tapatéh hadis, han tapatéh haba ulama. Sabab tanyoe leubeh tapeucaya keu beurita modern-modern nyan, ci seutôt. Na putan. Teungoh malam trok Rasulullah. Aneuëk manyak nyan deuh ikalon kareuna mantong manyak igohlom balek. Dokto divonis meuninggai. Dokto divonis hana lé pat peuubat. Tapi mukjizat Rasulullah mantong beurlaku hingga ngon malam lusa, bahkan sampai deungon kiamat. Watée kiamat hana lé geukheun mukjizat, ka geukheun deungon syafaat. Neugusok bak ulée aneuëk manyak nyan lé Rasulullah, seulamat. Geutanyong lé ma jih, kiban cara sampai seulamat tika. Icerita jih lagée na, jih lagée geugeuroi. Akhirnya keuluwarga nyan geutamong dalam Islam, geumeuiman deungon Nabi Muhammad. Nyan keumuliaan seulaweuet. Makanya lé ureuëng nyang anti seulaweuet nyan awak anti Nabi Muhammad. Ureuëng han akui keumuliaan Nabi Muhammad. Pat nyang ka geujak tham, pat ayat nyang geutham, pat hadis nyang geutham. Han jeuet meuseulaweuet. Leubeh-leubeh lagée seulaweuet nyang tabaca-tabaca lé geutanyoe, seulaweuet mahal qiyam, yaitu Ya Nabi Salam Alaika. Óh lheueh nyan seulaweuet Badar. Seulaweuet Badar, salatullah salamullah. Pajan iteubiet seulaweuet nyan? Teungoh prang PKI, ku bék buta seujarah geutanyoe. Meunyoe di Aceh na hikayat Prang Sabi, i Jawa ngon seulaweuet Badar. Geukumpolkan Salahuddin Al-Ayyubi menghimpun manusia nyang na bak watée nyan, geupeusapat ureuëng deungon cara geupakat peurayeuk uroe lahé Rasulullah. Geuundang ureuëng nyang muphom, para ulama, geuyue ceuritakan étna dan putra reuncana Rasulullah neupeugét peujuangan. Akhirnya, deungon keukuatan khanduri Maulid, ék geuprang kafé nyang na bak prang salib, yaitu Prang Dunia Keudua. Cuman, uroe nyoe le manusia-manusia nyang anti untuk keumajuan Islam. Dimita cara diilah daya Islam nyoe beukhée. Diilah daya, dipaksa pikeran ureuëng-ureuëng nyang jiôh deungon neubeuet untuk geuiktikeuet ata nyang beutôi nyan beusalah, bék roh geutanyoe masyarakat dua. Makanya teuntang masalah seulaweuet nyan, masalah geutanyoe membaca salawat memuliakan Rasulillah nyang hana pantang meubacut pih nyang keu seulaweuet. Kiban teuntang masalah seulaweuet, ureuëng inong teungoh mén, teungoh halangan, geujeuet geumeuseulaweuet, pahala lagée thon. Na sahabat geupeugah lé Rasulullah, "Sallu 'alan Nabi, man shalla 'alayya marratan, man shalla 'alayya marratan, sallallahu 'alaihi asyra marratin." Nyang meuseulaweuet keu lôn sigoe geubalah 10 lé Allah, geutamah rahmat. Lé malaikat 70, lé Nabi neubalah 10, 90 jeuet rahmat keu geutanyoe. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana keujadian nyan sampai geubalah lagée nyan? Artinya, adakah kamoe meuseulaweuet keu droeneuh? Kamoe meuseulaweuet keu droeneuh sigoe nyan, peue dalam keuadaan ikhlas, peue dalam keuadaan hadir até, dalam keuadaan khusyuk, dalam keuadaan suci, dalam keuadaan riya ataupun macam-macam? Sadar ataupun hana sadar?" Dalam hal peue? Neujaweueb lé Nabi, dalam hal beurangkapeue balasan Allah saban. Maka teuntang masalah seulaweuet nyan tadong bak peurintah Allah mantong beutôi. Maka teukeudi hana yakin teuka haba ureuëng-ureuëng laén, tadong bak peurintah Allah mantong. Taboh yum peurintah Allah. Andai kata hana galak teuh, tadong bak peurintah Allah Taala, galak hana galak payah peubuet. Ya ayyuhallazina amanu sallu Wahai ureuëng nyang beriman inong ngon agam, lôn peurintah bak gata, sallu, bersalawatlah kepada Muhammad. Hana geupeugah padum goe. Berarti mutlak daripada perintah melakukan kapan ada waktu. Kalau seandainya tiada waktu yang kosong, kosongkan waktu untuk bersalawat. Tapeuna watée. Meunyo laén ék goe tapeuna watée. Pakon? Óh watée geupeureulée droe teuka akhirat, geutanyoe hana pakat peuna watée. Berbahaya. Nyan tanda-tanda tanyoe ka meumasalah. Tanda-tanda geutanyoe ka geuneuk peugét masalah lé Allah. Karena ureuëng nyang le meuseulaweuet bertanda orang itu dekat dengan Rasulullah. Meunyoe taneuk teumanyong lawét nyoe, taneuk jak, taneuk jak peugah haba, ngat bék ipeungeut bak soe tamita. Bak soe tamita pendapat nyang han ipeungeut teuh. Artinya, brat keu han ipeungeut. Karena donya nyoe teumpat seumeungeut, payah tapeugah brat keu han ipeungeut. Jak seutôt ureuëng nyang le meuseulaweuet. Insya Allah ureuëng nyan jujur. Karena hana mungkin na ureuëng dalam dunia nyoe bisa bersalawat ribuan kali dalam sehari semalam, kalau dia itu tidak mencintai Rasulullah. Ureuëng ka toe dengan Nabi, ureuëng yang memang sering menyebutkan nama Rasulullah. Muhammad itu bukan manusia sembarangan. Muhammad itu adalah kekasih Allah. Nyang phon meuseulaweuet keu Nabi Muhammad droe geuh Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah ngon malaikat nyang phon meuseulaweuet. Meududoe neukheun lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," nyang ka meuiman ngon Lôn, hai manusia makhluk Lôn nyang ka meuiman ngon Lôn, nyang ka meuiman deungon peurintah dan atoran Lôn, peurintah Lôn geupeugah lé Allah. Hana kateurimong peurintah ureuëng laén hana masalah. Peurintah Lôn payah kateurimong. Sallu. Peurintah Lôn keuneuk ngieng dubna iman kah, ci meuseulaweuet keu Muhammad. Dubna ikhlaih kah, bék kapeugah-peugah droe keu meuiman tông. Nyoe deh tapeugah lagée meunoe keu Wahabi beuoi. Peue tapike keuseunang jih teuma tanyoe droe tahampat dong nyoe. Jadi bék silap. Gara-gara aneuk manyak teulat geukoh taloe pusat geutanyoe bangai lagée jih. Sidroe bang kutem. Nyoe. Hana galak tapi tiak peugah keu awaknyan aneuk manyak teulat buleuen lahé, han sép buleuen lahé, awai geukoh taloe pusat lom. Man ka 18 boh geukhek meusapat bak jih, han ka jeuet ngon tak maté. Han carông-carông donya ka 2021 jih mantong bangai bak thon 87. Buet tapeugah teuma si ureuëng han trok akai. Salah nyoe, salah jih, han jeuet peugét beuet meurayeuk-rayeuk, han jeuet peugét meuseulaweuet, han jeuet pulan, han jeuet pulen. Nyang jeuet putra si jih. Meu'en game PUBG. Nyang jeuet putra si, meu'en chip. Nyan nyang cocok. Keupeue jak tham ureuëng meuseulaweuet? Meunyo ka hayeu that, pakon han jak peusapat ureuëng meu'en game dah? Bék lalée that. Ci tuka pikeran beu. Keupeue ipeusalah sagoe nyoe, ipeusalah sagoe jih? Nyoe keu nyoe teungku gob icok laba bak tanyoe. Nyan awak Wahabi nyan awak iseutèl lé gob. Ureuëng icok manfaat lé gob. Tanyoe nyoe bék icok manfaat lé ureuëng kafé, bék icok manfaat lé ureuëng munafék. Bék gadôh tameudawa bak hana peue faedah, hana geuyue meudawa tanyoe lam donya nyoe. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Tasanton aneuk yatim salah, han tasanton salah, nyang beutôi cit ma jih tasanton. Mampu ata nam peue cap nyan, sit teungoh sakét bri gendro ku. Bèk tapeugah lé nyan mata beu na beuho deungon deuh. Uroe nyoe lé geutanyoe tapeubuet nyoe kareuna peue? Dali na dalam Al-Qur'an, leubeh-leubeh peukara masalah santon awak nyoe. Nyoe lôn jak mak nyang kubri buet hai. Jadi nyang bunoe di lam mantong nyan trok han trok, di trok bak jalan teupot nyan kan kupike droe hana lé gampông bunoe. Até kudeungon bak Google hai teubiet lé. Jadi teungoh seutôt bak Google nyan ho jalan, até dudoe Google nyan teuka bangai hai teupeu peugah lé. Alah hana ikheun, berhenti, balik lagi. Meunyoe ikheun lagèe nyan ka payah woe. Man bak lôn ingat keu aneuk manyak cut-cut nyoe tiga teulibiu. Bak taingat keu aneuk manyak nyan. Kan ilôn kan sok-sok pahlawan, hana urusan. Bèk na pike, treuk nyoe buet lé Abiya, peubuet lé nyoe meuri, hana geupeubuet lé ureueng laén, Abiya pahlawan nyoe, pahlawan jih. Kon ilôn droe ku yatim. Nyoe teungoh kuat mita ngon ureueng droe gohlom teuntèe kutem, ngon awak nyoe kutem sabe. Gara-gara kumeungon ngon droe kadang brôk akai-akai kukubu buat. Nyoe teungoh kumita cit ngon ureueng göt-göt. Nyang ka teuntèe göt lé awak nyoe. 23 boh nan awaknyan geutuléh lam Quran, nan droe meusikhan tan. Sama ngon lôn. Tanyoe ka taseutôt keu ureueng nyang geuanggab göt. Jadi, masalah aneuk yatim nyoe na peurtanyaan khusus. Meunyoe droeneuh na nyang beuet, droeneuh na neupeuseutôt beuet, neuteupeue ata nyan. Cuman teukadang-kadang watèe tapeubuet meuteun sagoe nyoe, meuteun sagoe jih, nyan kon han ék tapeubuet. Desya geutanyoe mantong rayeuk that. Mantong sayang keu nyoe, mantong sayang keu jih. Padahai hadih duek, tajak beuet na tiep malam, makai brôk lagèe-lagèe thot. Kitab ka tujoh boh tamat, kriet lagèe gohlom tajak beuet. Nyan keumudian teuh, syeuruga bak awai geutanyoe, meuseudeukah bak awai gob. Cocok. Nyan ka jeuet han paih musyawarah ngon awak droeneuh. Ha. Hana sie, hana sie, hana sie abi. Ha? Ngon awak droeneuh nyang yum-yum latak nyan, ya, musyawarah. Kita pegang seudeukah trok 10 ribèe, oh, ku saboh mupineung, ha? Sang-sang tatamé, tatamé di lalu mueng rusi teupineung nyang gatai timoh beurôi. Brat teungku. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Ilôn lôn peubuet-peubuet lawét nyoe, peurasaan ku jeupo kan? Karab meuninggai ku. Nyang jadi ti lôn duek, lôn kalon sakét hana puléh-puléh. Biasa ureueng ka le-le sakét nyang ka toe meuninggai kan. Kuteupeue droe-droe ku karab meuninggai. Kuthèe ya. Nyan ka jeuet hana kupiôh-piôh kujak sabe-sabe. Ha, bèk meuninggai bak keudè kupi, hai kupike droe. Ha, jadi meuninggai keudè kupi, meuninggai teungoh tacurôp-curôp, meuninggai teungoh tapeuék-peuék ateueng. Inan meuninggai, maka cukôp brôk hi. Ha, lagèe maté tikoh ateueng. Jadi bak göt bacut lah maté tanyoe. Ka han maté lam seumeujid, beumaté bak lé aé beuet walaupun han jeuet teuh. Jadi uroe kiamat na peurtanyaan, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Karena ka le that geuceukeut aneuk yatim lé Allah, le that geuceukeut fakir miskin dalam Al-Quran. Pakon lé Allah Taala brat that geupeugah masalah aneuk yatim? Hai Nabi Muhammad yatim. Pakon Allah Taala brat that geupeugah masalah tanggong jaweueb fakir miskin? Nabi Muhammad neumeudoa droe beu-udeb dalam keulompok nyang dalam keuadaan peunoh deungon keukurangan. Karena donya nyoe peunoh deungon keukurangan, bèk roh tanyoe ureueng kira donya nyoe leubeh. Nabi na tinggai keu dalam donya, Nabi teumeupeue na. Tapi watèe na bak droeneuh Nabi, watèe ka geujok barangkapeue lé Allah geubri keu gob. Harta ghanimah, jai that harta ghanimah jatah Rasulullah. Seupeurlimong daripada harta rampasan prang, meunyoe na meurumpok 50 juta, 10 juta sidroe keu Rasulullah. Tapi meusidetik hana bak jaroe Rasulullah. Lheueh neuteurimong lé Nabi, langsong neubagi keupada fakir miskin, langsong neujak bagi keupada aneuk miet nyang ka syahid ayah di dalam peperangan.